alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 7 macór 7 tarík, 2019. Añí Nur Fattor Killa. Fattoror Killa hoódde yián bicí dhoóñr, añár cóoror nam, Hawalong hoódde yián añár gañor nam, farar nam. Tóile onoráre dui dhoilla, tin dhoilla hotá Rasidongot gór fura diyé, Ong San Gyanire dase Mesi Engeli Skype zoriya RFA mazé riport diyé, diyan óiye hotá. Arekkán bicí zoruri hotá, yián ki hoilé Nur Fattori Killare maincé dua gorér, dua da gorér, hínor zoriya honókiyóre tuáñra gail cúil nodibá. Añár torfóttu bilkúl mana gorá zar. Kiyólla? Kinna sára diyóre sóab maincóre dibar kucíc nogoijjó, salak maincór ham sóab loon, sóab di felon no. Yián ne, nombor 1, tará bekuf de sóab di feladde. Tuáñra yó kúsari kúsari tará sóab fin zodi ulda loi felodde óile Allaye tuáñra dóribo. Yián tuáñrar faida. Arekkán ciz asé hoóñti, yián ki hoilé, manúic ín eddúrot zaiyóre foóñiccé goi de, Allar nobi sallallahu alaihi wasallame asé, duniyair mazé cíkai di giyé de, gail doonnan ki? Bot dinor ekkán síyor. Dinor no, bot dinor. Yián men zor. Tóile ar zonoré zedún burai goríbolla kucíc gorón, yián óilde bot dinor zor. Tóile zettór mazé manúic dinottú zettór mazé háthiyóre ar uggúa dinot foribó goi, úi Allar nobi sallallahu alaihi wasallame mana goijjé de yiánoré din buli buzíbo. Honnánore mana goijjé de gail nuksan gorón, gail doon, ar zonoré de asé, tuhumot lagon, gibot gorón, híinoré gail buli, híinoré de asé hókkor awaz buli buzíbo. Manúic íba zettór dinottú neeliyóre Allar din, nobi sallallahu alaihi wasallamor torika ziyán asé, híanottú neeliyóre zettór mazé ó dinot zaiyóre foribó goi, zibá Allar din no, oinno kiyór dinot zaiyóre foribó goi. Allar nobi sallallahu alaihi wasallame ziyán sóiyi hoiyé, ziyán mana goijjé, yíanoré hók buli, hókkor awaz buliyóre buzíbo. Manúic íbaye. Híba zibá óibou goi. Nizottú yottór din háthiyóre ekultí aibar cómot de bura din ekultí gólibo goi. Edda hottí neeli zargói bála din, ar edda hottí bura din gólibo goi. Toi manúic íbaré, íbaye bura din híanoré yó bála din buli buzíyoré maincóre dawot goríbo ódode. Ziyán ekkán gail, gibot, ar zonor nuksan gorón, iín eriya din buli buzíbo. Tóile héndilla manúic íbaré yó tuáñra miskin hísafe eri di felaiyó. Kiyá din no táile kafer uggúa zedún cúndor óibo goi, zedún fucala óibo goi, zedún bála ham goríbo gorók goi, miskin. Tóile eri di felaiyó. Añár torfóttu ejazot nai. Tóile aziya zibá niki Mesi Engeli hoódde híbar ekkán part furano, fura partor ek part. Íbaré fusár gorér, VOA reporter olaye hoódde, Mesi Engeli sáb, tuñí keén buzó? Añára Bormár mazé duniyai thíyaye táaijjil de dimokiresi aiyónor zoriya. Dimokiresi zettór mazé decór mazé aiccé, kessú bála óibo. Bormár mazé dimokiresi zettót aiccé, aiyér, muúmikká kessú bála ói zaibou, héndilla ekkán duniyai thíyaye acá goijjíl. Híanor mazé zendilla bála acá goijjíl, híattu baró bicí bura óiye. Híattu baró bicí bura óiye. Bura ór, ói zar, óiye. Yiánor mazé tuñí ki buzó, e hotá yián zettót. Ar e fer reporter uggúaye fusár goijjér ar Mesi Engeli foóila cúrur mazé ítare zuab diyé. Hoódde number 1 question, añí bicí sinta gorí. Endilla rasta ekkán Ong San Gyaniye keéne basíyoré loiló? Endilla rasta ekkán Ong San Gyaniye keéne basíyoré loiló? Zibáye dimokiresi hoóde, mani, sóiyi rasta hoóde yíanoré bicí sáf gorí sintóu de zaintóu. Keén hoóde? Zibáye sóiyi rasta ziyán asé, híanoré bicí sintóu de zaintóu. Endilla number 1 question, perecani goríyoré hoóde íbaye uddá. Hoóde zibáye bicí cúndor gorí zaintóu de sintóu. Híbaye keéne endilla hóraf rasta basíyoré ektiyar goilló, yián híbar uore question. Mani híbar uore báfa sinta gorír. Kiyólla goilló endilla? Yar baade hoóde dimokiresi rastat mazé híba noó forité goi. Dusára question or mazé Dimokresir rastar mazé híba no forité goiyó, de asé, añí Aung San Suu Kyi loiyóre dol óilam. Aró age hoór, dimokresi hoóde yián hoddúr aretegri cis, hondila kimoti cis, mani ki, hondila kimoti, hondila aretegri cis, híyan de asé, Aung San Suu Kyi zaneyó. Hondila dami cis, hondila aretegri yián hámaká zoruri cis, hondila beci mozbuti cis, rasta yián beci cokto rasta, yiánor mazé beggúne tái no fare. Ibá héçe táikkiló híyan zaneyó, híyan sineyó, híyan zoruri de yián hoói fareyó. Toóu keéngoríyoré ibá de asé, rasta yiánottú háthi gelgói. Toi aró ki hoódde, ibá hókumotot no aité, sorkaror mazé no aité, ar sorkaror mazé aái baade yó, sorkarot no aité ibár loi dol óilam de, ibár hotá ziyán hoibó, híbar mukótti neelibó de yián maincór dilot lagai de fán goríyoré hotá hoitó, hotáre. Mani ki, ibáye zeéñtte sorkar no fa, sorkarot aái no fare, hé sular mazé híbaye hoitó de, mani endila hotá ókkol hoitó, híin maincóre no fúne de ítare bola zuri fúnaitó. No fúne de ítare bola zuri fúnaitó, ar fúinne de ítare dubara fúnaitó. Héndila, ibár hotá héndila accíl. Ibáye iín hókumot faibar age dol óilam de ottót. Hókumotor sorkari ham faibar age ottót dol óiyi, ibár hotá maincóre zará fúnoinna asé, taráreó fúnaito no sa, zará fusár goré, hítarareyó mukammol hotá hoitó no sa. Ki hoósso? Ibá zettót sorkari ham faiyé, age de maincóre ebbar fúinne de ítare duibar fúnaito, no fúne de ítare loizai diyoré bola zuri fúnabaito. Hókumot fai baade, hoóde ze hókumot fai baade ze fúinto sa, hítare no fúnaito. Ze fusár goré, hítare mukammol hotá no hoitó. Húni giyé zodi bola zuri tíya gorí fusár goijjé de óile, endila goríyoré zatka mariyoré hotá hoitó, taáke íba honódin bisar hoóde cis yián íbaye no uddá deké. Endila goríyoré zatka mari hotá hoitó, taáke íbaye honódin bisar hoóde cis yián íbaye no hoijjón deké, hoiyó no fare, bisar ki cis íbaye no uddá siné. Dimokresi hoóde yián ki cis íbaye no uddá siné, híbaye boiçokor mazé honódin no uddá boiyé, héndila goríyoré hotá hoitó. Hókumot fai baade. Mesi engile hoóde añí agóu dol óiyi, foróu dol óiyi. Yar baade yó híbaye ekkán kissú goríto saitó bóliyoré. Híbaye ekkán zodi kissú goríbolla bóliyoré kucíc goittó ar saitó bóliyoré, Bormáre de asé dimokresir mazé bodolibólla bóli zodi kissú ekkán kiyal goittó ar saitó bóli, militerir pawaroré eddíkka eriyoré híbaye nize kúde ekkán kissú gorí fare de, héndila ekkán pawar híbaye estemal gorí faittó. Híbattú eddur pawar asé. Zeddur íbaye estemal gorí faribó, héddur pawar íbattú asé. Lekin híbaye militerire dhoraiyóre no goré. Militerire ki dhoraiyóre no goré de, naki militerire híbaye uldha ápe goijjé de hotá yían ekkán neeler uwa. Maincé yá ekkán neelar. Mani ki militerire naki dhorai no goré de, naki militerire híbaye ápe goijjé de, bol diyé de. Noóile íbaye pawar tái baade estemal no goré kiyá? Ar zindigir mazé dimokresir honókkán boiçókot mazé híbaye no boiyé fán. Eén kiyá goilló? Iín óilde Misi Engkilir sualor, RFA riportaror sualor juab. Foóila ek part guñça, kintu ek partor foóila part. Toi onora becók cis iínoré kiyal goró, ziín pawar hoóde yían endila cis. Hotókkonot hoddúrot hondila thaimor mazé bodoli zaiyóre nizor uzu fáyar goré, iínor honó biccár nái. Hoóikka maitté hoóikka mare, iínor honó biccár nái. Ki hoódde? Banglar mazé kebbiya ókkol bout foré. Fúñti eçé bicí manúic dekílam. Héçe Bangladecór uggúa kebbiya lekóinnaye leikké ezzonoré ezzone thec mariyóre. Hoóde, kebbiya lekédde eçé, musolmanor nari, hoóde híndur dari, hoóde farkuilla gai. Inor honó biccác nái. Kende musolmanor nari, híndur dari, farkuilla gai, inor honó biccác nái. Lekin yián de gorom gorí hoiyé de, yiánor tofsir aibó dusra arek din saiyóre, incáallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Polisi goróinna ókkolor koumor ham gorók, polisi goróinna eriya. Polisi goróinna ókkolor honó biccác nái. Hotókkonot hoóñikkattú hoóñikka firi zaiboi de, giyói de yián sugór uore dekódde bóilde ki Aung San Suu Kyi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.